Kapangni tahtai bukuk chong tini hanya hai kamamani kok tomatubui nong buskango ma phaipiruka phatara thangthangai rok kamamani abo kotalia phiaba hanya hai te khoroksa bisik tham romui naitugui manlayangai tongkha phataro samung tangna hnai thangmani Hyderabad no kamawi tausjoti nok nukhung bai kono jogajog korikha thuija tongikha kaham korga tongkha bebag naitumulobo mayangi tongkha ani ganao je mangpli tongmani a photo norok sisini nebaidi bo hingkai Komal de Borma bini kami ke Jamthum hingkai bini district ke to Dholai Komalpur Dholai Tripura bo 2022 bisio phatara thangmani hingke phatara thangai aro samung tangi tongmani 2022 pore 2023 ek boshor samung tangmani olokheno asjoti khe nokni borok bai jogajog ton tongo bo siklakho bebagi 26 boshor siko umor hingke nokni borok bai kok salai tongphano 2023 sibike kok salia Hyderabad ni Jubilee Hill hini keha jaga tongo aro bo samung tang tongmani phiaba nokni borok rok saiman jaya tamo bo mahai dugano tong phiaba Jubilee Hill hingke Hyderabad ni Jubilee Hill bo samung tangui tongmani 2023 sibi kok saholia phuno bini phuno kol khaibo manlia aboni yagulo tabuk bo obohai 3 boshor lai tongkhangke nok ti borok rok taiyog yakui angai ano sahorka sai regradi je nugnai rok bo sahor nangthung hnai hingke abuyo takok o je Komal de Borma no nugui tongkhe kebo bini tau obo tagi ni chehra se tau 3 bosor pore onyo bo chehra ang thangmano to phano kisa idea khari kebo saiman tongkhangke korong khorani bagi nyai kok kisa sahor jabaidi bin nok tim borok 9362126317 o number call khaihoroi bono kebo nugui tongkhangke choba baigra di nok tim borok no 3 bosor romui man rutui manlai hangke to abo kom koglia belekheno khas hajangnai kok hingke oboginyo norok tumuno kebo bono sihori tongkhangke o number kok sahana bagi nyukhuni borok koi horka kaham ke nai negradi 26 bosor umorni Komal de Borma bo kajia kho sikla hingke Hyderabad samung tangna thangmani Jubilee Hill lo tang tongmani 2023 ni sibi kok saholia abon bagi wana laijak rotuk laijak khakam laijak basa sarai kahama kahamsano sablek kamana mosongba abugui norok jotoni barja tongo khoroksa kamai tongkha nuglai tongkha chugyangi tongkha abno chubanani sahornani phatara tongnai lukurokno bo koinai especially Hyderabad phanungkha onyo Chennai phanungkha Goa phanungkha je jaga phana tongnai rok o mangpli rojak takho Komal no nugui tongkhe o number kok kisa sahor bai jati।